De mojado a liso, sin dañar el cabello. Aplica el aceite de peinado con protección térmica GHD Slick Toque. Activa el modo secador. Desliza GHD Duet Style, mechón a mechón, de raíces a puntas. El cabello se seca manteniendo su hidratación natural y sin daño térmico. ¿Estás viendo lo suave y brillante que queda el cabello? Para finalizar, activa el modo Shine Shot para planchar y pulir el cabello. Y listo. Pelazo sano y sin daño en cuestión de minutos.